ecche sotto purina Kugisora Sammo Moitri Buddho Viharo sroddhaban upasok Moheshwar Chakma te gorot aninei Bhogoban Buddhor sotto bani sunelli, se loge nana bido daniyo jinis jukto gocche. Ei punyo holabot hiju hoda hobar age, bego age Buddhore, Dhormore, Songhore. Ubosthit toma bhante bore sroddha guri bondona nibedon gorong. Bekkunor hito suk mongol ok, sot gyan, sot buddhi udoy ok, ei kamona gurinei hanukkon dhormo hoda hobatte jangor. Bekkunore dhormo hoda honei huji guri parim ni? Sombhob noi o. Bekkunore do joi guri nw parim o. Ei sotkora 100 jono moddhe di ekjono mon joi oide o. Te iyen o thik ekjone desona hone hono bekkune poriborton noi o. Ei binno sengera manjor binno giyan o. Ta sengeran ekdom, moyen ekdom, toyen ekdom, tayen ekdom. Tole sengerani bohut jono manjor binno binno o. Tole sengera binno, te kontoboyo binno. Te giyanani ekkui obo na? O, te giyanano ekkui no obo. Hoito tar jiyen age mor siyen nei. O, giyan hoito tomar ekkan emon giyan age, mor siyen nei. Hoito mor emon ekkan jinis age, tomar siyen nei. Noni? Ei senette punnarthi bindu, te sutro do hoide, hoibo hoide monot ageni. Ei hoyekko oyon, te huji oyon ni no? Na hom oyon? Ei, o, huji oye hale o. Ei, hekke huji o puribo. Tole huji ole, te mono santi eje. Mono santi ele, sekke te punyo oide. Ei, te monot jodi osanti oi, sekke punyo obar dor lokkon nei. Noni? Ami ettun jebong. Tumiyo jodi hode oi, "Oh, sutro hom oyon." Monot no gore sekke gele mono osanti noi bo ni? Ei senotte tole mono huji loi, mono santi loi punyo kormo gorana bhalo, noni? Ei senotte punnarthi bindu ecche ei giribo te gai gai do punyo no gore. Aro manuj hoyekko ecche de noni? Te ja juri pare, te hiju hoito bhat tat haibo. O, ei senotte te ekko manuj udi hoyonge ecche beni. Gai gai punyo kormo no gore, be patte bage ai. Jemon tumi gorot aninei osto poriskar dan gorolli. Tumi jodi hoda ekjono no eccho, bana ami guribonge. Sen ekkan ohongkar no. Tole gai gai punyo kormo no gore, jeddur pare attiyo sojon daginei punyo kormo gorana. Tole gai gai gurile hi obo bhante? Gai gai gurile danor pholan je pebo te. De, judi gai gai, othoba mui iyen ekkan sibor doccho na iyen. Sibor. Iyen mottun dan guri mone hotte ekko bhantere. Te mottun tenga agon de ai, mui do sibor hini pallungi ai. Te aro bak bagi manye do tenga nei. Te hotte bhai muiyo duim. Te judi duebe na. Te mui judi honge no, no obo, no obo. Tole te thik oi danor phol pebo, dan guribo. Hintu hono ek jonmot gedi hudum no ebo goi sekke. No bujili? Gedi hudum. Tole gedi hudum emon ekkan jinis. Gedi hudum no ole hoito, hoito no oi nei. Hoito obo do. Ekku jodi hai hure tomar attiyo sojon bera ora no theda. Igun je gedi hudum dora puribo do. Noni? Hoito no olun sekke. Osuk ole sasi hona guribo noni? Ei je gediye sande o. Ei senotte judi gai gai dan gurile sedokke oi. Danor phol pai, gedi hudum lagon no pando. De, ei tole gai gai dan no gorana bhalo. Tole bekkune patte bage dan gorana utsaho gurinei ai de. Ei senotte bekkune judi dan gurile, dora docche guri, sekke majon obo, danor phole majon, te hono gedi hudum obab no obak sekke de. Ei senotte hoito tomar kudin jibor eje, te hiyongot jo maje maje sibor dan gorogoi. Te judi sekke hini palleyo, te manje judi somibar sande oi, sekke bora puribo tore. Bole pholona, mui to iyebot osto poriskaro settot ongsidar odong, parim ne no parim? Te hobe de, "Aye, hoboribo sekke, noni?" Ei sekke guri punyo bejo do oye ai de. Ei senotte punnarthi bindu ecche hub mane gom lagelo, hoito no jana jini no jano sini hoito jani pariba ecche. Jodi hakkon somoy pele ai de, ei muiyo somoyan se ekka ekka guri arem, te hini duri dibar chesta gurim ai de. Ei senotte punnarthi bindu ei goro birosso, te je edikke punyo kormo gore, aro samnedi jate ittun bej dole guri pari para, bekkune tin polla sadhubad dibi. Sadhu, sadhu. Ei, tole punnarthi bindo, Buddho hotte, jara dhormo hoda sunon de, tara sogan jini labo. Hoito agedi sunyo ini de onek bhantettun. Jara mon dinei Buddho hodani sunon, jorme jorme han hal noi. Judi gome sunile ai de, jorme jorme han hal no do hoye. Te umille sunyo suttro, sen Buddho hoda no nei. Tole Buddho sotto bani. Jara sroddha guri sunon, han hal noi, ekdagi hal manuj no agonne. Ei hal noi, sekke. Tole ami seyeno punyo pholan lab gorlong, o. Ei, aro jara gom dristi loi bhante bore setan. Othoba bhante ene soler, ene mane gom, gom ani setan ai de, bhante desona gorer. Hub mane sroddha guri se age, Buddhore se thai. Jorme jorme sokku rog no odo hoye. De, tole je guri hokkani gun. Te judi bhante bore benga tera guri ringi sacche obo se. Ekka guri benga tera bolte edik guri ringi sele se benga tera no obo do. Monanottun benga tera oi pare sot. O, ei tole mona ebong sittobo thik raga poribo de. Ei senette dol mon doi, te dole hosto gurinei, te hanokkon bekkune sroddha guri dhormo hoda srobon goro. Ei tomare honde dhormo hoda sunile hi hi lab oi de?